agus Athchúrsáil agus Athchúrsáil agus mála té marine freisin. And you feel Athchúrsáil on the version mar tá Yeah, but roll bog. countdown, yeah. Tá bhla má mis an tuis go má San san Athchúrsáil. Caig sé bheith glán chun dúirteach daoine agus. Yeah. Suála, má bhíonn boscaí ina dagan pizza. Is féidir é Athchúrsáil má tá sé glán. Ach, má tá aon salachar a chur behead, salachar bia nó fiú an gréis, níl sé fellúnach le chur sa musca Athchúrsáile. Plastic bog, so ná Bruscar bosca dubh ba cheart go bheith fi Athchúrsáil agus is féidir roiint plastic bog go fíornach Athchúrsáil ach an bailach an rud suchar sos néir ná níos siad tógant aon plastic bog is plastic chrúig bháin a thógann siad an Athchúrsáil. Sé sin crazy. Má tá budáil agat, is féidir é Athchúrsáil má tá sé fáilthe. Dín cínsa nach bhfuil aon leacht a chorbe in éon budáil agus tú á gcuir sa musca Athchúrsáile. Ceapá go sé dintas papéir agus go bheith bhaid chahabh ar an marine an compostíp ach tá plastic masca isteach leis. So náir ní ceapan gur smíad maithe chahabh ar marine. Beidir an taobh tá si gan chahabh ar marine as an mála hain a chahabh seachas go Bruscar dubh.